sur la côte d'Armor. Un ancien vieux couvent, les vents se croyaient là dans un moulin à vent, et les ânes de la contrée, aux lierres râpées, venaient râper leurs dents contre un mur si troué que pour entrer dedans, on n'aurait pu trouver l'entrée. Seul, mais toujours debout avec un rare aplomb, crénelé comme la mâchoire d'une vieille, son toit à coups de poing sur le coin de l'oreille, aux corneilles bâillant, se tenait le donjon, fier toujours d'avoir eu dans le temps sa légende. Ce n'était plus qu'un nid à gens de contrebande, vagabonds de nuit, amoureux buissonniers, chiens errants, vieux rats, fraudeurs et douaniers. Aujourd'hui, l'hôte était de la borgne tourelle, un poète sauvage, avec un plomb dans l'aile, et tombé là parmi les antiques hiboux, qui l'estimaient d'en haut. Il respectait leur trou, lui, seul hibou payant, comme son bail le porte, pour 25 éculents, dont remettre une porte. Pour les gens du pays, ils ne les voyaient pas. Seulement, en passant, eux regardaient d'en bas, se montrant du nez sa fenêtre. Le curé se doutait que c'était un lépreux, et le maire disait « Moi, qu'est-ce que j'y peux? C'est plutôt un Anglais, un être. » Les femmes avaient su, sans doute par les buses, qu'il vivait en concubinage avec des muses. Un hérétique, enfin. Quelques Parisiens de Paris ou d'ailleurs. Hélas, on n'en sait rien. Il était invisible, et comme ces donzelles ne s'affichaient pas trop, on ne parla plus d'elles. Lui, c'était simplement un long flâneur, sec, pâle, un ermite amateur, chassé par la rafale. Il avait trop aimé les beaux pays malsains, condamné des huissiers, comme des médecins. Il avait posé là, soûl et cherchant sa place, pour mourir seul ou pour vivre par contumace. Faisant d'un à peu près d'artiste un philosophe d'à peu près, râleur de soleil ou de frais, en dehors de l'humaine piste. Il lui restait encore un hamac, une vielle, un barbet qui dormait sous le nom de fidèle. Non moins fidèle était, triste et doux comme lui, un autre compagnon, qui s'appelait l'ennui. Se mourant en sommeil, il se vivait en rêve, son rêve était le flot qui montait sur la grève, le flot qui descendait. Quelquefois vaguement il se prenait à tendre. Attendre quoi? Le flot monter, le flot descendre, ou l'absente, qui sait? Le sait-il bien lui-même? Au vent de sa guérite, a-t-il donc oublié, comme les morts vont vite, lui, ce viveur vécu, revenant égaré, cherche-t-il son follet à lui mal enterré? Certes, elle n'est pas loin, celle après qui tu brames, ô cerf de Saint-Hubert, mais ton front est sans flamme. N'apparaît pas, mon vieux, triste et faux déterré, fais le mort si tu peux, car elle t'a pleuré. Est-ce qu'il pouvait, lui, n'était-il pas poète, immortel comme un autre, et dans sa pauvre tête, déménagée, encore il sentait que les vers hexamètres faisaient les 100 pas de travers. Manque de savoir-vivre extrême, il survivait, et manque de savoir mourir, il écrivait. C'est un être passé de 100 lunes, ma chère, en ton cœur poétique, à l'état légendaire. Je rime donc je vis, ne crains pas, c'est Ablan, une coquille d'huître en rupture de banc. Oui, j'ai beau me palper, c'est moi, dernière faute, en route pour les cieux, car ma niche est si haute. Je me suis demandé, prêt à prendre l'essor, tête ou pile, et voilà, je me demande encore. C'est à toi que je fis mes adieux à la vie, à toi qui me pleuras, jusqu'à me faire envie de rester me pleurer avec toi. Maintenant c'est joué, je ne suis qu'un gâteux revenant, en os et j'allais dire en chair. La chose est sûre, c'est bien moi, je suis là, mais comme une rature. Nous étions amateurs de curiosité, viens voir le bibelot, moi j'en suis dégoûté. Dans mes dégoûts surtout, j'ai des goûts élégants. Tu sais, j'avais lâché la vie avec des gants. L'autre n'est pas même à prendre avec des pincettes. Je cherche au mannequin de nouvelles toilettes. Reviens m'aider, tes yeux dans ces yeux-là, ta lèvre sur cette lèvre. Et là, ne sens-tu pas ma fièvre de toi? Sous l'orbe est-il passé l'arc-en-ciel au charbon par nos nuits laissées? Et cette étoile, oh va, ne cherche plus l'étoile que tu voulais voir à mon front. Une araignée a fait sa toile au même endroit, dans le plafond.
Je suis un étranger, cela vaut mieux peut-être. Eh bien non, viens encore un peu me reconnaître. Comme au bon saint Thomas, je veux te voir la foi, je veux te voir toucher la plaie et dire « toi ». Viens encore me finir, c'est très gai. De ta chambre, tu verras mes moissons. Nous sommes en décembre. Mes grands bois de sapin, les fleurs d'or des genêts. Mes bruyères d'armor, en tas sur les chaunnets. Viens te gorger d'air pur. Ici, j'ai de la brise si franche que le bout de ma toiture en frise. Le soleil est si doux qu'il gèle tout le temps. Le printemps, n'est-ce pas, tes 20 ans. On n'attend plus que toi. Vois déjà l'hirondelle se pose en fer rouillé, cloué à ma tourelle, et bientôt nous pourrons cueillir le champignon dans mon escalier que dort un lumignon. Dans le mur qui verdoie existe une pervenche sèche, et puis nous irons à l'eau faire la planche, planche d'épave au sec, comme moi, sur ces plages. La mer recoule sa berceuse pour naufrage, barcarolle du soir, pour les canards sauvages. En Paul et Virginie, et Virginaux veux-tu, nous nous mettrons au vert du paradis perdu. Ou Robinson avec Vendredi, c'est facile, la pluie a déjà fait de mon royaume une île. Si pourtant près de moi tu crains la solitude, nous avons des amis sans phare, un braconnier, sans compter un caban bleu qui par habitude fait toujours les 100 pas et contient un douanier. Plus de clair d'huissier, j'ai le clair de la lune, et des amis Pierrot amoureux sans fortune. Et nos nuits, belles nuits pour l'orgie à la tour, nuit à la Roméo, jamais il ne fait jour. La nature au réveil, réveil de déchaîner, secouant son drap blanc, éteint ma cheminée. Voici mes rossignols, rossignols d'ouragan, gais comme des poinçons, sanglots de chat-huant. Ma girouette dérouille en haut sa tyrolienne, et l'on entend gémir ma porte éolienne, comme chez Saint-Antoine en sa tentation. Oh, viens, joli suppôt de la séduction. Hop, les rats du grenier dansent des farandoles, les ardoises du toit roulent en castagnole, les folles du logis. Non, je n'ai plus de folle. Comme je revendrais ma dépouille à Satan, s'il me tentait avec un petit revenant. Toi, je te vois partout, mais comme un voyant blême, je t'adore, et c'est pauvre, adorer ce qu'on aime. Apparaît, un poignard dans le cœur, ce sera, tu sais bien, comme dans Ignès de la Sierra, on frappe, oh, c'est quelqu'un. Hélas, oui, c'est un rat. Je rêvasse, et toujours c'est toi, sur toute chose, comme un esprit follet, ton souvenir se pose, ma solitude, toi, mes hiboux à l'œil d'or, toi, ma girouette folle, ô toi, que sais-je encore, toi, mes volets ouvrant les bras dans la tempête, une lointaine voix, c'est ta chanson, c'est fête, les rafales foyant ton nom perdu, c'est bête, mais c'est toi, mon cœur au grand ouvert, comme mes volets en pantaine, bat tout affolé sous l'haleine des plus bizarres courants d'air. Tiens, une ombre portée, un instant est venue dessiner ton profil sur la muraille nue, et j'ai tourné la tête, espoir ou souvenir. Ma sœur Anne à la tour, voyez-vous pas venir? Rien. Je vois dans ma froide chambrette mon lit capitonné de satin de brouette, et mon chien qui dort dessus, pauvre animal, et je ris, parce que ça me fait un peu mal. J'ai pris pour t'appeler ma vielle et ma lyre, mon cœur fait de l'esprit le sot pour se leurrer. Viens pleurer si mes vers ont pu te faire rire, viens rire s'ils t'ont fait pleurer. Ce sera drôle, viens jouer à la misère, d'après nature, un cœur avec une chaumière. Il pleut dans mon foyer, il pleut dans mon cœur feu. Viens, ma chandelle est morte, et je n'ai plus de feu. Sa lampe se mourait, il ouvrit la fenêtre, le soleil se levait, il regarda sa lettre, rit et la déchira. Les petits morceaux blancs dans la brume semblaient un vol de goéland. Penmark, jour de Noël.